Nyuzini yomwe yatipeza chaposachedwa pompa Alfred Gangata ndi zona tinotu wasunthidwaso ku Unduna uja oyang'anira ndekuti zachilengedwe apita Mutharika kumusunthako ndikamvungaso ku Unduna wina mpaka nanthu kumadabwa zonena kuti chochitika ndechani amene akungosunthidwa amponya ku Unduna utino mutilole tifotokoze mwachangu kunena kuti no chikalata muchiona pa screen panopo chatuluka chaposachedwa pompa akuti press release official appointments Capitol Hill Lilongwe. His Excellency Professor Kupita Mutharika, President of the Republic of Malawi, in exercise of the powers conferred upon him under Section 92, subsection 1 of the Constitution of the Republic of Malawi, has made the following appointments. Akuti kuchoka ku Capitol Hill ku Lilongwe kumeneko ndipo kupita ku mtundu wa Malawi ndizona kuti tolemekezeka President a dziko lino Professor Kupita Mutharika iwaro ndizoti ndi mphamvu zomweno malamulo a dziko lino amapatsa apangano zototino asunthe ndithu anthu awa kupanga ma appointment awa kusankha anthu awa. Number 1, Minister of Industrialization, Business, Trade and Tourism, Mr. Simeon Itaye kapena Simon Itaye kaya manjira inailo se Simon Itaye. Number 2, Minister of Youth, Sports and Culture, Honorable Alfred Gangata, MP. Number 3, Minister of Natural Resources, Honorable Patricia Whiskers, MP. The appointments are with immediate effect. Signature Justin Adake Saidi, Chief Secretary, 30 January 2026. Kugambaro kumanena kuti apapato ndizoti anthu amene asankhidwawo pali ndunano yoyang'anira za industrialization, ma industry komanso ndi ma business ndi komanso zokopa alendo amene waru asankhirapo Mr. Simon Itaye ndero kuchotsa aja a George Partridge aja amene aja anachosedwa pamenepo ndikukasidwa kuti no ndi Reserve Bank Governor atachotsa pamenepo ndi panalibe munthu asankhirapo mkulu ameneyu Mr. Simon Itaye. Kuchoka pamenepo ndi kuti adzasankhano nduna yoyang'anira za Achinyamata komanso ndi kuti masewero ampira ndi za masewero komanso ndi kuti ndi zachikhalidwe amenewo ndi a Alfred Gangata omweno ndi a MP ndi kuti kudzabwera nduna yoyang'anira za Chilengedwe ayikapono a Patricia Whiskers MP. Funso kumanena kuti chachitika ndi chanapa chachilendo choyamba ndi chonena kuti Mr. Simon Itaye amene wawa ndizoti ayikidwapo kumene ndithu ku nduna umene woyang'anira za malonda komanso zokopa alendo ndi kuti no zabwino zonse nduna anyuwani koma ndi kuti no anthu awiri awa Gangata amuchotsa ku nduna yoyang'anira za Chilengedwe kuja ngati munamuona nayamba kuthamanga za mitengo chaposachedwa pompa amuchotsa kumene kuja ndikumusiyano koyang'anira Achinyamata komanso ndi kuti za masewero ndi za chikhalidwe kubwera ndi kuti mbali nayi achotsa amene amayang'anirano zimenezozo za masewerozo za Achinyamatazo komanso za chikhalidwezo Patricia Whiskers anchotsa kumeneko ndikumpititsa ndi kuti ku nduna oyang'anira za Chilengedwe angwapanga swapo choncho. Okay, ndi nkhani imene tabwera nayo pano ndi yotani kodi ndi nkhani yakusuntha kwa Gangata. Of course zabwino zonse kwa nonse pamene mupitaso maunduna ena timakambabe kuti no mphamvu akupatsani zigwiritseni ntchito moyenerera kutumikira Amalawi. Koma no funso ndi limene lonena kuti no Gangata kuti akatere ansuntha ku nduna yoyang'anira za mdziko out state kudzatere ndi kuti kudzampititsa ndi kuti chani ku nduna yoyang'anira za Chilengedwe sanchonso kumene kuja zampititsa ku nduna yoyang'anira chani za Achinyamata ndi masewero komanso ndi kuti za chikhalidwe. Funsobe kumakhala lonena kuti pamene papa kodi ino chifukwa chani yakungovina miyezi 4 koma ndi kuti wapita maunduna atatu chochitika ndi chani zili bwinobwino koma ndi Gangatayo anthu akukamba zimenezo ena akuti ayi akulephera kuti alembe malipoti olongosoka imazowabe fans ambiri I think adani yake ndi akusangalala kunoti basi apeza njira yomuyipitsirapo chani. I think has to win a bit zifunsa mafunso kuti no akusuntha within kama week apa ndi week chabe I think ka ndi week or something ma weeks ka ma week ochepa amusunthaso kumpititsa ku ndunawo zokhala bwanji kodi pamenepa. Tinakanena zoti mwina kapena sakuchita bwino maundunamo tiyambe pamenepo kuti sakuchita bwino fo ina isaziona choncho kuti sakuchita bwino ena kuti chotsatira apa pakena wangu omuyotsa paundunapo tizina kuti Gangata sachita bwino. I think tikaiwona choncho ndi kuti tiziyang'ana no performance ku nduna yoyang'anira za mdziko kuja nduna unayi wachilendo umene udzawo sitinambiraona ku nduna kuti kodi imene inazipanga zotani mona
ndi kunali koyamba yocho ona ndipanga bwanji antinaona kwana athamanga kwanapita ku magame a Silver Strikers anapita iumenya kaya ndi timu yanji kaya yakunja anapita kukakhala nawo kumene kuja kukhangalibe kwene mwina mwake khangalibe akufuna aziyang'anapo dziko muno mochitika zotani kubwera timu yakunja zasewera timu yakuno tikakhale nawo tikayipatse moto tinaonako I think ninaonako action imene jai which was good. From there ndeti ziyang'ana nonso pano nkhani zokhuzana ndi unduna oyang'anira za Chilengedwe kumene koko ndenikadapata apa ndetofuna tuone foko cha ndese munaoneke kwambiri abwana Gangata simunaoneke kwambiri kunduna oyang'anira za dziko kunduna oyang'anira za Chilengedwe mupanga zotani tinaona tu munthu uja toyamba kupanga mobilize mpaka nati mitengo idzalidwe tufati dzali mitengo yochuluka tipanga chani zimafunikira ndi zimene zijazi ende tinaona kuja anayankhula chihana ankayankhula zoti fertilizer ramana chane kunaituleko zochitika zandani zimene konza ndi kuti Gangata zodzala mitengo mwana sizona kuti munthu aja namba nonso pano kutakataka kumene kujako notonene that suyo anamenya alliance ndi mailoza mbirizi wautali pa ground kupita kuchane kupita ndi kuti kuchikwawo kujako kuti no akaoneza kampani je imatulutsa zinyasi zawo kumakadutsa makomo kumakononga mbewu kumakapangitsa ndo azidwala company manager anapita kufa chani zimakhuza naso kuloti Chilengedwe chikuonongeka anathamanga kupita umene kuchako kamba kuona zoti munthu iru ayambopanga score notonene that wezi kuti kwagwano zingozi zogwamwa zikudera lake uyo wabwera thandiza chani kuti amayi Gerald Mutharika anapita kudera lake lonso kathandiza uyo anali komweko kuno kuti munthu uja sopano wayamba nokutakataka sopano Gangata wayamba kuiona ground kuti likuyenda motere apa ndende pange zotere tikhoze kumano kuti performance ndi inamba kutani kuoneka pamene pachapa anayamba munthu uja kupanga no score kumatha kuchongoro apanga zote tikuona kuti Gangata alipo wapanga zote Gangata uja alipo mona zinayamba no kutheka pamene pacha now all the sudden munthu uja akusenthidwaso kunchosa kumene kuja kumpitisa kunduna oyang'anira ndi kuti za sports Achinyamata komanso ndi kuti chani komanso ndi kuti no zachikhalidwe funso ndi limodzi pano kumene koko amuchosa kuna kuti nosama sanachite bwino mwena kuja unduna oyang'anira za dziko tingati kapena mwasifasana tsite bwino kapena ndanamuchosa nkukamwiya kunduna oyang'anira za Chilengedwe kumene koso kola kumuchosa fayona kuti sanachite bwino iyeyu ndiona ngati kukwana achita bwino magayi if we have to be fair anayamba bwino kanthawi kochepa kwambiri ndi mawiki chabero amene wapanga zinthu zimene tikukamba zitu achina Patricia Weskes wande siri kuzozonena kuti no iwo wande kuti akhala kupanga zotani sitinamveko ndi at least Gangata ito tinabwerako kuzakamba nkhani zake ziweto kukamba zotani namba utakataka mwayiona now we can sit down ngakhale pasi nkumana kuti munthu sagwira ntchito I think anagwira ntchito chingakhale kuti chikuchitika ndi chani kapena mwina mwake akumusuntha cholinga chonena kuti apeze experience maunduna osiyanasiyana kapena kuti apita kayang'ane ku Chilengedwe kuzimakhala motero ndatakwanisa kukagwirako ntchito ndilo zambirizi so kumeneko ndipita ndakati kayang'ane kwa zamasewera ije nduna yang'anira za dziko Minister of State data nali mu office ya president kodi ndi kuti mu office ya president ndimakhala yoncho kuti zinthu zimakhala kodi ndiko mabwera zimafailo zotere fadi yo jara amagwira ntchito ndipita Mutharika apo iye apo mena amagwira tozena yoncho kapena building imodzi yonena amatha kungotuluka yoncho kukagogoda bwana kodi tozakuti bwana ndati every day so zona ndo amakaphunzira ziwiri style so kumene kuchako tenga kambi choncho kapena ndikuti nkudzamuchotsa amene kuchoroke waphunzira nonso pana amene zimakhalira nkati muno mwa president kuti kodi mu office ya president timapanga handle zinthu bwanji zimabwera motani zinthu ngati zimezo zima office zima files zimazipanga chani chachilichonse galizo limapanga motani then from there ndikuti amutulusa nkumpitisa rapita nonso pana pa ground kuonetsa kuti ground kodi zimakhala motani kuti kumaundunamo zimakhalamo motani tikamati field work yapa unduna zimakhala motani ndi upite ndi analino kuthamanga ndachi nalo zambiri thamanga kukazala mitengo tere kugwira ntchito ndachi nachi hanaja Gangata alumikizana nawo kodi zimakhala motere anthu ali makhalidwe motere kuyenera kukhala motere tena ziyankhula motere ndakuti akupeza experience inake kapena mwina makete ngamazone motero mwanjira ina iliyonse izizi ndi maganizo amene tingathe kumangopereka kapena ino mukuona bwanji ena akuti mwina mwake sakuchita bwino ndi afunamo choseko kundunako foti ndi kuti chatsala nditotisera kusintha kwakanika kusintha kwapita kwakanika adeti ngokuchosapo I think performance imene ndikunenera ine naona kuti kunduna oyang'anira za Chilengedwe anayamba kuchita bwino kapena mwina zilipo
tizimvatu limodzi ndi zifukwa zabwino zimene akuzidziwa ndekuti ndipita Mutharika amene wapanga oda kuti no munthu yasunthidwe kumeneko apite kwa Achinyamata ende kwa Achinyamataku afinga akachita bwino pachatu zanse masewera ampiratu ndi amatsata bwinonso kwambiri mpaka naye ndi timu yake ya Masters Security sizonena kuti nawo kumene kuja akakhala mwina akuchita koso bwino tiye tizingoyang'ana maso athu ali kumeneko pamwe tizinena kuti no samala Gangata samala kena akuchosa pa udindo ife tifuna tizinena zono kuti no zabwino zonse Gangata pitani kumene koso mukachite bwino zimafunika kumakhala initiative kwambiri ukafika maunduna kumayang'ana kunena kuti kodi no pamalo panopa ndi chani chomwe chikuperewerapo kodi ndingabweresepo chotani choti ndinkazachokapo anthu adzakumbukira kuti akuti anabweretsa chakuti icho anachita icho kudzachitaso icho pangane choncho kumeneko zabwino zonse nduna zonse akuti